Kedam tang phai kuni ni phai ko rapor ni Bokajan Circle Agriculture asaikam tum pen patri piponsi Sarupathar Constituency Havaralu longphli adim crop cutting asai kedeng pon. Kedam tang phai kuni ni phai ko raplier ni lakhain ko rahini Sarupathar Constituency ke palu Balipothara Havar number Adarsha Dharmo Singh Beerong Amikar Jotno Singh Beer pen chenglok kapre adimalong hybrid asok arise 4666 lapen Ranjit asok Bokajan Circle Agriculture Department atumpen crop cutting asai ding pon. Labangso asai ke dengalong agriculture asai campaign AEA Tomsing Teron AEA Lorenti Mung lapen AEA W Mara katumpen chaponsi Sarupathar Farmer Society amaitu Jotno Singh Be lapen chunbang Subhas Terang anparta sorkari rongasar lapen rong rupa saratum cherap chitu dunsi crop cutting asai ke claim nangje asai pachini po. Nili tumasai campaign pen Karbianglong Autonomous Council ang kangarlo ki doan MAC ang kangalong tang laswasok asai katiki doan along sokerot paklang konanti. Bonta pini ladak Sarupathar Constituency along abangke sokali sokran anta longpon pedat lukusi injuko. Isi MAC ang kang longphli crop cutting mane sokerot paklang na ipulo. Sitame Sarupathar MAC Constituency alo number dorso long sinen non iltum sokrot bomlo sitadake ilin kari 100 gram ta long le delo nasi masuk utak sinen iltum ako government apana ko la sorry put pitupo nasi along tin MSC constituency ta longphli paklang nai non la first lo ako along kapre ka ko iltum ako lang nam tu po dakta kerot pangcheng Sarupathar Havarara ratum tangchir kelang it akhima ke sumpen kapajok ponjia phan Karbianglong Autonomous Council CM EM MAC MLA lapen MP atumpen sai kedeng ponjia phan akenang sot pusi Sarupathar Farmer Society lapen rong rubasar sorkari rong asar atum lapen rong ahavar araratum kachuni ri patupon Langchithing pen Subhas Terang Karbianglong live